Minister a sigui e rueda di prensa di señor Rudy Lampe tambe den exterior, mi no sa si bo a siguié. No, wak, no gasta mi tempo tampoco, porque nos ta asina druk, mi a splica bo con druk nos ta ta, mi a duna un relato cu di mainta te anochi, mi gasta mi tempo pa sigui rueda di prensa di Rudy Lampe, den ki aspecto? Tin campaña awor aki? Danki, minister. Ok. Si no a scucha Rudy Lampe, pero ami ami si a scuch'é, anto mi ta mi tin dos pregunta pa minister cu ta toca ex minister Rudy Lampe. El a bisa entre otro ku el a bisa diferente bia ku por loke ta e ambtenaar, sorry, e di werksternan ku tin status di ambtenaar. Esei ta un punto di diskushon ku mester draai bek of kon? No, mi ta kere manera mi a bisa na inicio, mi kier laga e reunionnan cu SCOA pasa pa nos ta habri cu otro pa por yega na solucionnan concreto. Berdad ta cu ta e stichting ta contrata. Gobierno ta paga pero ta e stichting ta contrata. Pero mi ta bay ta laga esey tog un rato habri Hilario pa nos por tin espacio pa no crea ningun impresion robes cu por stroba cualkier negociacion den e siman aki y otro siman pa nos por purba yega na acuerdonan concreto. Ya, tog e otro pregunta. E ex minister bisa ku pa loke ta e komishon ku a lanta pa pa solushoná ese asuntu di wèsternan, esei a a dura mas largu ku minister a menshoná. Minister a bisa ku bo minister bo bo persona a bisa ku el a dura tres luna den den tres luna di tempu lo yega na un solushon pero tres luna a pasa dia bai. No, ta bèrdat, Hilario, mi por djis bisa ku bèrdat e komishon a tuma mas tempu, e trabou ta hopi mas profundo ku nan a primira, pero nos tin un rapòrt ku djesdos rekomendashon kon pa sali afó. Ohalá ku tur hende pone nan nanishi-nan den mesun direkshon pa nos por sali. Pero mi ta kere awe, den binti 22, nos tin ku papia di Rudy Lampe. Mi ta kere awe nos tin ku papia di futuro pa ku onderwijs i loke ku kisas e trese dilanti pa mi no ta relevante al momento. Si, minister, si nos atendé un konferensia di prensa di si ta eks minister òf eks parlamentario, Anto tin pregunta pa pa bo minister como enseñansa, ta nos deber pa haci pregunta riba esey. Si, si, si bo ke dedica atencion na dje of no, esey ta bo persona, pero mi tarea ta pa haci mi preguntanan na bo persona tocante un ex minister di enseñansa. Si, m'a contesta bo berdad riba dje parcialmente, Hilario, pero mi por contesta bo riba koko ami no scucha, mi ta contesta bo riba koko abo ta bisa. Anto ora tambe mi tin cu scucha prome pa mi por contesta bo. No, esey m'a haci tambe, no.